Ларӑва Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Комсомольски, Елчӗк районӗсен пуҫлӑхӗсем, ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем строительство тӗлӗшпе йышӑннӑ патшалӑх программисем мӗнле ӗҫленине каласа пачӗҫ. Калӑпӑр, Патӑрьел районӗнче 2006-мӗш ҫултанпа 180 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута кайнӑ. Ҫамрӑк ҫемье программӑна хутшӑнакансен кирек ӑҫта хваттер илме юрать пулин те, 90 проценчӗ ялтах юлас тенӗ. Ҫав-ҫавах 800 ытла ҫемье хваттер черетӗнче тӑрать-ха. Ялсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ кассене шыв, газ, электричество, асфальт ҫул час ҫитменни канӑҫ памасть. Чылай чухне ҫынсем ҫурчӗсенче туса пӗтерсен те пурӑнма куҫаймаҫҫӗ. Ҫак йывӑрлӑха татса памалли майсене шырарӗҫ ларура. Ҫӳллӗ мар тата йӳнӗ ҫуртсем тумалли федераци программине кӗни ҫӑлӑнӑҫ пулма пултарать. Тепӗр ҫул ҫак тӗллевпе Раҫҫейре 620 миллиард тенкӗ уйӑрмалла. Чӑваш Республики пилотлӑ регионсен йышне лекесшӗн. Программӑпа килӗшӳллӗн инженери тытӑмӗсем тума укҫа-тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Паян шӑпах газ, электричество, шыв пӑрӑхӗсене туртнине пула тӑваткал метр хакӗ 20-30% ӳссе каять. Ларӑва пуҫтарӑннисем ялсене аталанма пулӑшакан ҫӗнӗ программӑсене хапӑл пулнине пӗлтерчӗҫ. Ҫапах та ҫӑмӑллӑхсемпе ҫакна тивӗҫ ҫынсем ҫеҫ усӑ курччӑр тесен тӗрӗслесе тӑмаллине те палӑртрӗҫ. Паллах, программи питӗ лайӑх вӑл. Молодой специалист. Вот ялти тракторист, механизатор, этот выльӑх-чӗрлӗх патне ӗҫлекен, ҫавӑн пекех агрономи, инженери вӑл. Вӗсем, паллах, ҫак ҫуртне илесшӗн вӗсем, но ҫавӑнтах мӗнле пулсан айккинчен унтан-кунтан пӑркаланса. Ӑҫта та пулсан ӗҫлетпӗр тесе. Вот ҫакӑнта чӑнахах та пирӗн вот глава сельской поселенийӗсен те, хамӑр кунти район пуҫлӑхӗсем те ҫавӑн пекех ытти министерствӑсен те питӗ ҫавӑн пек тимлӗ пулмалла. Вӗсене мӗнле те пулсан кӑларса мала мар. Чӑнахах та ялта ӗҫлет пулсан эпир ӑна вот чылай пирӗн кунта ҫак квартир, ҫавӑн пекех ҫурт тӑвакансем пулчӗҫ. Ытти районӗпе те нумай пирӗн, калӑпӑр, хам хуҫалӑхра та тӗслӗхсем пурсем. И вот малашне те ҫапла шутласа тӑратпӑр, ҫаксене шута илсе пирӗн патшалӑх енчен пулӑшуна тивӗҫлипех усӑ курса пымалла тесе.